Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno. Aya koma kampeni ilionesa zinthu. Kampeni ikufika nditu 16 September ikuchedwa kufika. Avitombiko mumba. Majokes amene achawo pa press briefing. Aya. Iwe ni munthu wachibwibwi ngati ine. Ukafuneso majokes pachani kuti pasonkhano. Iwe sutha kulankhula. Wachibwibwi yeni chorukati ukayambe kulankhula bla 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 bla. Koma guys learning meta achaka chino. Ndiye kumapeza ruchakwera basi rumarari. Vitu indi ine pajaro achakwera ari pano pane nyamata handsome. Alichali chimondopa ara umaswa swaga. Musonkhano zari kusintha swaga. Then akarera zinari kunali Cyclone Freddy, kunali ije ni COVID-19, nkhondo ku Ukraine, komara anakakuona ndi chisukumba chichi. Lero ndiwe kumenya swaga ari nyamata kufikira po mutu aisa concentrate ije ni Richard Chimwendo Banda. Mulumuri aambe kulankhula zona kuti Malawi tikazatenga boma tizakupangirani izi. Lero amba kulankhula kuti ayi chagwera ndi handsome mukavotele handsome. Ine ndi vitu sikanakhala chovala likanangoti ndi suti. Avitombiko yake ati munthu ucharu akubwera ankadya mulalo anthu analasana mutulukire makono ache wonse. Pano anthu azindikira kuti vitombiko mumba ndi chidebe. Vitombiko mumba Malawi nsanje tuchilimba amba kuzindikira kuti ichi ndeni chidebe. Timachemerera njoka luzi. Ndichani zimenezi? Munthu akuzikola yekha uzipanga contradict yekha manati yayi bai Malawi lero ndiyamba kumanira kuti azikayamba kugula zinthu kunja. Kuba. Ndichakuba chimene chichi. Ndi chuma bwera pa nsonkhano mana ali shaini basi ati majokes wana maika kuti majokes koma munthu yosaziwa kulankhula. Munthu chibwibwi chili nkamwa tho ngati ine. Ngumafuna so majokes pa nsonkhano. Mukusowa jawo zara Malawi. Mukusowa jawo za Malawi. Manifesto yatu ilipo yachane. Manifesto imagula ufa. Manifesto iwenara anthu akaisiye pa ground kuti igwire ntchito. Ne ino manifesto ya 2020 wala mwana malemba manifesto abwino. Manifesto kuti sagwiraso ntchito. Guys. Tare ndizikhala serious. Tizikhala serious. Achakwera. Aimani pansanja mwauza Malawi. Iniyo nthawi yokuti muzingolapa pamaso pa Malawi. Noti umabweraso ni mfundo zoti Malawi angamve mfundo zochokera ku MCP. Ni mfundo ili yomwe inanena ku MCP yomwe inagwira ntchito. Nde anthu azidya mfundo zo m'mizimu. Ndizi mukumpwisa nazo lijeni na chimimba ijeni Richard Chimwendo Banda. Kumabwera amene pajapo kumakanena zachani kuti zawo handsome. Hayi mukakaona handsome pa board paper amene ndiye chakwera. Wabalalika runi manganya amenoja kuti Richard Chimwendo Banda wabalalika ri manganya. Mwamona umuyankha manganya akuziwa ari manganya akuzembera Richard Chimwendo Banda. Uyerekeze umuyankhe umone akuyaruse manganya wewe umuyankhe ukuoneka ngati sukuziwa rozori manganya akungalola kuseliko. Chikhalere ukuziwa koma ukuziwa kuti manganya yakuzembera iweyo. Ngaraona ali pali chimunthu chokuba akunena iweyo Richard Chimwendo Banda. Ngaraona ali pa mboma muli anthu oona ati zidebe zosongoneza akunena iweyo Richard Chimwendo Banda. Ndiponso iweyo waziwa kunena kuti manganya akujama yandani kuti akujama ya iwe. Akuzembera iweyo akufuna kuti umuyankhe. Ndiyo uyerekeze umuyankhe. Usamarume anthu oledzera achawo anthu oti anafa kale achina Ken Nsonda achina Jessica Bwira. Amene anyani male mutu. Mitembo yoyenda ndi achina Sonda. Ndiye chifukwa chomwe mukuisogoza
polisi anthu zinafa kale ubwere poyera iwe Richard Chimondo Banda muyankhe manganya wona akusukuluze enu osamanamiza Malawi Michael Usi akulirira jane akulira ifone sana musankhe running mate ifetu kuzowa uri Michael Usi anayamba chipani chake akanakhala kuti akufuna running mate mumukunenawo sakanayamba chipani chija akanalowa MCP zimezo ne ndibodza musamanamiza Malawi iyo jamafuna akufuna vice uje president mfana ambisa chipani chake akanakhala kuti akufuna running mate ku MCP sakanayambisa chipani chicha kodi kusankha ma running mate ndi kuyambisa chipani chinayamba ndi chipani ndiye muziti namiza ndiye mafuna onena kuti iye akafuna running mate pomwe munthu ali ndi chipani chake iye akafuna running mate pomwe munthu ali ndi chipani chake akanafuna running mate yosakanayambisa chipani chicha bwezi akupanga akujiya za running mate ngati vitumbiko Mumbai vomelezani uri mwatenga munthu wachibwibwi saona wakuyeliko amene amaoneka ngati kuti ndichani kodi ndi njoka koma ili njoka luzi ndiye ndi imeneji ndiye olomuda ichekenira olomuda chichekenira chinthu chomwe mtundu wanji chinthucho ndi chitsiru kodi lunthawi natu paja Malawi tu paja kuno kuti malemekeza zisiru munthu kukhala ophunzira koma wamisala timanati ndi wanzeru osayang'ana misala yomwe ndi munthuyo vitumbiko mimba anu wamisalatu munthu wabwinobwino angamapange zimenezi iniyo munthu wabwinobwino angamabwererero bwesa mfundo iyi mfundo yomwe sayiphwasule yekha amene yeye ndi munthu wamisala ophunzira ndiye timanati ndi wanzeru Amalawi musanamizidwe ndi madobadoba awa palibe china chilichonse chomwe akuchiziwa chomwe angathe kuyendesa dziko lino palibe china chilichonse chomwe angapange awawa chonena kuti Amalawi atha kupeza mtendere awa ndi anthu owononga akakhala chakwera awa ndithu chuma achiona okulakula ndi awa masiku ano akungolimbana kuti ndi kuchena ati swaga acheneji ari chinyamata zilithandiza zimenezi leba asiru kapeza basai musipi wose asintha panopa ati akuyamikira machenedwe andani kodi Lazarus Chakwera ayiwala kunena kuti ola akazawa nkavala nsokosi Monica Chakwera nsokosi paka nofulekeza mbondo ndiye lero shine zilithandiza izizi teni nthawi ino pa 16 September 30 days yasalayi tivotere anthu olani kodi okhwima nzeru oti abwerese forex mdziko muno ferereza anthu azigula mtengo wabwino mafuta azipezeka osanena kuti anthu okayiriranisa zovala kuchokera ku Dubai kuti azivala zioneka m'misonkhano sizitithandiza kuvotera MCP nkuvotera mavuto ndikuvotera mavuto palibe chinthu chomwe chingatalero chingasinthe ndezo mwazingokuuzani zimene ziyazoti ya manifesto yathu ndiye yabwino ya manifesto yathu ya anthu ozindikira kukhala ngati kuti munthu kungolankhula manifesto basi ndi chitukuko manifesto lera khala yabwino koma ngati ilibe ntchito zache pa ground ndi opanda ntchito kaya high five ichaso inali yabwino inapanga chani yapindulira chani Amalawi ndi awagona pa filling station iyo Amalawi ndi awadya chitedzewo high five iyo ilipo zimenezo muziuza anthu nokuti milumu awo simmarani kuti simmagwira muziuza anthu onena kuti salingalira omwewo omangonera akalandira t-shirt kumaona ngati kuti basi apeza chakudya pa khomo ndi amene muziyanamiza inu Malawi pano pasiwenera kuti muzintani kuti muzimpusisa
tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.